Efallai dy fod wedi gweld ffilter Snapchat mewn dinasoedd neu ddigwyddiadau o'r blaen. Dyma sut ti greu nhw drwy Snapchat. Llwytha'r ap i fyny, cyn clicio ar y bitmoji ar gornel top chwith y llun. Nesaf mae angen pwyso'r cog ar y top dde. Dewis a filters on lenses. Wedyn get started. Wedyn filter. Cyn dewis un o'r categoriau. Dewis un o'r opsiynau yn y cam nesaf. Cyn newid y testun i enw dy ddigwyddiad. Mae fel arfer yn bosib newid ffont y testun a'i symud o gwmpas hefyd. Unwaith ti'n hapus efo y ffilter, pwyso'r botwm tic cyn dewis amser y dyddiad cychwyn a gomffen y ffilter. Yn y cam nesaf, fyddi di angen dewis faint o le mae'n ffilter am gymryd drosodd, ond gair o rybydd, mae maint y ffilter yn newid ei bris. Y mwy o le ac y mwyaf o amser mae ffilter yn fyw am, y fwy fydd y pris. Unwaith ti'n hapus, ceri'r cam nesaf cyn pwyso purchase i brynu'n ffilter.